Uschi un sei Voder hant mit de Schandi hinter den Dieb her, wo der Rosi sein Ring dachet hat. Ober schließlich stellt sich außer, dass des der falsche is. Zum Trost zeichnet ihrer der Sascha nachher a scheens Bildl, wo's mit ihrer Mutter drauf is. Es stellt sich außer, dass der preißische Gmoaschreiber gar net auf d'Annalena aus is, weil nämlich sched a Gschreiberts vo eam verwechselt worden is. Der Rolli redt en ensdrumlanger Gruß auf en Anrufbeantworter aufi, ober des kimmt bei de mehrern Leit net extra gut an. Es Zwiefel macht's kurz un gschwind un des passt nachher. D'Ur-Uri wascht unversehens en alten Spielzeighodern vo der Emma. Ober der Fanny geht jetzt der Dreck un des Gschmacki vo ihrer an. Drum geben s' eam en Flori sein ledigen Schratzen un die saut des nachher alles wieder aufi. D'Mannsbilder machen als a Bsuffener mitnand aus, dass s' im Weiher a gspaßigs Wassergspiel aufführen. Un für en Pfarrer is des aa glei a Gelegenheit zum Geldsammeln. Des Ganze werd a Mordsdrum-Gaudi. Der Mike un d'Annalena hant eine vo die vier Mannschaften un gewinne schließlich des ganze Gspiel. Durch des werd sie auf einmal wieder scharf auf eam. Am Pfarrer sei Schwester schlagt wieder z Lansing auf un möcht bei eam in sei Hiewel eiziehen.